Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Кӑҫал чӑваш хаҫат-журнал редакцийӗсене пӗрлештерме йышӑннӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчи улшӑнусем пирки Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗпе, тӗп редакторӗпе Алексей Леонтьевпа калаҫатпӑр. Шӑпах вӑл ҫӗнӗ холдингӑн пуҫлӑхӗ пулӗ. Ҫакна информаци министерстви ирттернӗ конкурс палӑртрӗ. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Петрович. Ырӑ каҫ пултӑр. Алексей Петрович, хаҫат-журнал редакцийӗсене мӗн тӗллевпе пӗрлештерме йышӑннӑ? Ну, хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек сӑмах пур, оптимизаци теҫҫӗ ӗнтӗ. Урӑхла каласан, лайӑхлатни, перекетленни пӗлтерет вӑл. Ҫавӑнпа та ахӑртнех йышӑннӑ пулсассӑн пирӗн пурнӑҫламалла. Хӑш-пӗрисем каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл ҫак чӑваш хаҫачӗсене пӗтерекен утӑм текенсем те пулчӗҫ унта, халь те калаҫаҫҫӗ. Эп урӑхларах шухӑшлатӑп. Вӑл, калӑпӑр, пӗрлештерни вӑл пӗртте пысӑк япала мар. Кунта пӗр самант пур. Ҫак пирӗн тӗрлӗ хаҫатсем-ҫке-ха ҫапла, калӑпӑр, Хыпар, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Сывлӑх, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх, Тантӑш хаҫат, Тетте журнал, Самант журнал, Тӑван Атӑл журнал, Капкӑн, Лик, Кил журналсем тата ытти икӗ хаҫат тата пур. Вӗсем Вести Чувашии тата Собрание законодательства вӗсем документсене пичетлеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне пӗр-пӗрин темисене хускатмасть темелле, вӗсем тӗрлӗ хаҫатсем. Ну, хресчен сасси калӑ пурӑннӑ ҫапла-и-ха. Ҫавӑнпа та пӗр ҫуртра пурӑнни, ну, тӗрлӗ пӳлӗмсенче, паллах, ӑнланмалла ӗнтӗ, тӗрлӗ ӗҫ тӑвассине пӗлтеретчӗ малтанах. Калӑпӑр, пире мӗнле калас ӗнтӗ, эп яланах шӳтлетӗп редакцире, сывлӑх вӑл, калӑпӑр, сиплет, кил-ҫурт хушма хуҫалӑхӑнта вӑл тыр акать, вырать, кӑшман ӳстерет тата ытти те хыпар пӗтӗмӗшле ӗнтӗ кил хуҫи вӑл, чӑваш хӗрарӑмӗ тирпейлӳҫӗ, ҫамрӑксен хаҫачӗ пулас ӑру. Ҫавӑнпа та кунта хӑрама кирлӗ мар. Иккӗмӗшӗ хальхи коллективсем сыхланса юлаҫҫӗ пӗтӗм йышӗпех. Паллах ӗнтӗ кӑштах унта самантсем пулаҫҫӗ, калӑпӑр, ваканси те пӗр ҫапла вӗт-ха. Халь калӑпӑр, пирӗн редакцире пӗр-ик ҫын ҫитмест унта, тепӗр редакцире виҫҫӗмӗшӗнче, тӑваттӑмӗшӗнче. Пӑхмалла пулать, ҫын кирли кирлӗ мар-и. Анчах та, калӑпӑр, ӑна е кӑна чакарасси, кӗскетесси пирки сӑмах пыма пултараймасть. Сӑмах пырать кӑштах ӗнтӗ улшӑнусем пулаҫҫӗ ертӳлӗхре. Калӑпӑр, бухгалтерире. Паллах ӗнтӗ, хальхи пек виҫӗ тӗп редактор, директор пулмасть ӗнтӗ, пӗрре кӑна пулать. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла ман шутпа, кадр енӗпе те, ытти енӗпе те. Хаҫатсен, хаҫат-журналсен шӑпине илес пулсассӑн, вӗсем малашне пурте тухса тӑрӗҫ-и? Пурте тухса тӑраҫҫӗ, хальхи калӑпӑшпах, тен, хӑш-пӗрисене калӑпӑшне улӑштарма та тивмест-и-ха шутлатпӑр эпир. Ку енӗпе ӗҫлетпӗр хальхи вӑхӑтра. Реорганизаци ҫавна пӗлтерет ӗнтӗ шӑпах вӑл. Пирӗн халь малтан шухӑшламалла тӗплӗн. Ҫак юлнӑ пӗр тепӗр икӗ-виҫ уйӑхран эпир туллин ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ҫак икӗ-виҫ уйӑхра пирӗн пӗтӗмпех тӗплӗн татса памалла. Кадрсен ыйтӑвне, хаҫат-журналсен дизайн ыйтӑвне, кунсӑр пуҫне ӗнтӗ пӗтӗмӗшле пуласлӑхне. Вӑл питӗ пысӑк ыйту. Ну и ман шутпа эпир хальхи йышпа пӗлетӗп унта мӗн пур ҫыннине пекех, тенӗ пекех кашни кадрне. Мӗнле официал чӗлхепе каласан ӗнтӗ, ҫапах та ҫыннине темелле пуль ӗнтӗ. Нумайӑшӗ вӗсенчен тӗрлӗ хальлӗхе хыпара кӗмен холдингсенчен Тантӑш, Саман тетей унта, е Хресчен сасси унта, Тӑван Атӑл-и. Капкӑнӗ вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче пӗр ушкӑнӗ кунта пирӗн патӑрта ӗҫлесе курнӑ вӗсем. Теприсем пирӗн патӑрта практикӑра, студире пулнӑ калӑпӑр журналистика факультетӗн вӗреннӗ май. Вӗсем пурте маншӑн уҫӑмлӑ, уҫӑ ӳкерчӗк, уҫӑ тӗкӗр темелле ӗнтӗ. Паян илес пулсассӑн ҫак тӗрлӗ редакцисем пулнӑ май хаҫатсем хушшинче хӑйне евӗрлӗ тупӑшу пур теме пулать. Калӑпӑр, вӗсем интереслӗрех, хӑйне евӗрлерех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкуренци тени ҫухалмасть-и вӑл? Калӑпӑр, хаҫатсем пӗрлешнӗ хыҫҫӑн. Конкуренци ҫухалма тивӗҫлӗ мар. Мӗн вӑл конкуренци хаҫат страницисенче? Чи кирли вӑл оперативлӑ вӑхӑтра васкавлӑ хыпарлани, аналитика тишкерӳ, урӑхла каласассӑн. Тата ӗнтӗ чи кирли вулакана кӑсӑклӑ материал ҫырса кӑтартмалли. Калӑпӑр, калаҫу пирӗн тӗрлӗ хаҫат пулнӑ май тӗрлӗ сийсем валли. Паллӑ ӗнтӗ, Тантӑш вӑл ача-пӑча валли. Эп хам ҫапла шутлатӑп ӗнтӗ, калӑпӑр, виҫҫӗмӗш класран пуҫласа пӗр тӑххӑрмӗш класа ҫитичченхи ачасем валли тейӗпӗр ӗнтӗ. Кайран ҫапах та вуннӑмӗш класс хыҫҫӑнхи ачасен интересӗсем улшӑнаҫҫӗ. Вара вӗсем, калӑпӑр, куҫаҫҫӗ ҫамрӑксен хаҫачӗ патне тейӗпӗр ӗнтӗ. Ну вот, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек вӗсем кайран хыпар ӳссе ҫитӗнеҫҫӗ, хыпар ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Ӑнланмалла ӗнтӗ, хыпара каҫар та эп ӑна хурласа каламастӑп. Хам тӗп редактор пулнӑ май ача-пӑча хыпар вуламанни паллӑ ӗнтӗ, ҫапла вӗт-ха вӑл. Ача-пӑча чӑваш хӗрарӑмне вуламасть калӑпӑр вӑл, ҫамрӑксен хаҫатне вуламасть. Ҫавӑнпа та вӗсем валли Тантӑш хаҫат пур пирӗн. Ҫамрӑксен хаҫачӗ хӑйне евӗрлӗ хаҫат вӑл. Чӑваш хӗрарӑмӗ каллех хӑйне евӗрлӗ хаҫат. Ну, пӗр япала пур унта калӑпӑр, Тантӑш хаҫатра ҫамрӑксен политикин пайӗ пур. Ман шутпа унта ун пек пай пулмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксен хаҫачӗ тытса пырать ҫак ыйтусене. Калӑпӑр, ҫак пая хӑварсассӑн пирӗн хӑйне евӗрлӗ конкуренци пуласси паллах ӗнтӗ вӑл. Тата пӗр-пӗрне параллелизм теҫҫӗ унта пӗрпеклӗх пулмалла мар вӑл. Кашни хаҫатӑн хӑйӗн ҫул-йӗр пулмалла, хӑйӗн аудитори. Ӑнланмалла ӗнтӗ, пӗр ҫи калӑпӑр вулама пултарать пилӗк-ултӑ хаҫат та, вӑл урӑх ыйту. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр хаҫатсенче тӗрлӗ темӑпа тӗрлӗ материал ҫутатмалла. Калӑпӑр, ман тӗп тӗллев хальхи вӑхӑтра ҫав пек пулса пырать вӑл. Хыпарсӑр пуҫне эпир ҫамрӑксен хаҫат чӑваш хӗрарӑмӗнче официоз тетпӗр ӗнтӗ, сахалтарах ҫырма тӑрӑшатпӑр. Эпир информаци паратпӑр, калӑпӑр, республикӑра мӗн пулса иртет, президент ӑҫта каять, кампа тӗл пулнӑ, е вӑл е ку министерство мӗнлерех документсем йышӑннӑ, пресс-конференцисем тата ыттисем унта ҫавра сӗтелсем. Анчах та кӗскерех пулма тӑрӑшатпӑр. Ӑнланмалла ӗнтӗ калӑпӑр, вӗрентӳпе ҫамрӑксен политика министерстви вӑл ҫамрӑксен хаҫачӗн тӗп информаци ҫӑлкуҫӗ. Информаци ҫӑлкуҫӗ темелле ӑнланмалла мӗншӗнне. Ҫапла вӗт-ха. Ну, калӑпӑр, ҫамрӑксен хаҫачӗн тӗп информаци ҫӑлкуҫӗ экономика министерстви мар. Мӗншӗн тесессӗн статус урӑхларах хаҫатӑн. Калӑпӑр, чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл хӗрарӑмсен канашӗпе ытларах ӗҫлет, социаллӑ политика, сывлӑх сыхлав министерствипе ытларах ӗҫлет, мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр ӗнтӗ перинаталь центрӗсем унта, демографи ыйтӑвӗсем тата ыттисем, вӗсем те ҫывӑхрах хӗрарӑм аудиторине тӗрӗслӗхе. Ҫавӑнпа та эпир ҫак енӗпе пайласа ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр та, ӳлӗм те ҫавӑн пекех пулать. Хресчен сасси каллех ӑнланмалла ӗнтӗ, вунӑ пулмалла ман шутпа аграри политикине ҫутатакан хаҫат, аналитика хаҫачӗ, информацин тӗплӗ ҫӑлкуҫӗ, тулли ҫӑлкуҫӗ. Вот ҫавӑнпа та эп ҫавӑн пек шухӑшлатӑп. Паян Раҫҫейри кӑларӑмсенчен чылайӑшӗ интернет-версие аталантарма тӑрӑшать. Чӑваш хаҫат-журналӗн пуласлӑхне мӗнлерех куратӑр эсир? Ну, пирӗн халь Хыпар сайчӗ пур. Сайт пур, Тантӑшӑн та пур, Атӑл Волгӑн та. Ну, хальхи сайт мана тивӗҫтермест. Эпир халь ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫланӑ, модернизацилетпӗр. Вӑл питӗ вӑйлӑ сайт пулмалла, Россия Федераци шайӗнчи сайт пулмалла вӑл. Ҫавӑнпа та эпир халӗ те хамӑр сайта вырнаҫтаратпӑр архивра, пирӗн PDF архив тетпӗр ӗнтӗ унта. Мӗнпур, ну, тӗрӗссипе каласан, ҫамрӑксен хаҫат Чӑваш хӗрарӑмӗ Хыпарӑн мӗнпур номерӗсемех пур унта. Калӑпӑр, пӗлтерӳсемсӗр пуҫне, саккунсемсӗр, указсемсӗр, мӗншӗн тесессӗн ӑнланмалла ӗнтӗ интернет пирӗн кӑларӑмра вулакан ахӑртнех указсене вуламасть ӗнтӗ саккунсем ҫапла-ха. Унта калӑпӑр капрура тухаҫҫӗ вӗсем тата тӗрлӗ кӑларӑмра. Ӳлӗм эпир тӑвасшӑн ӗнтӗ Россия Федерацийӗн сайтне кӗресшӗн, ҫырӑнтару сайтне. Эпир вара тулли версисемпе паллаштарасшӑн хамӑрӑн мӗнпур хаҫатпа тӗнчери мӗнпур халӑха. Ун пек вара... Мӗнпур халӑха мӗншӗн тетӗп ӗнтӗ унта? Ну, паллах ӗнтӗ, акӑлчанла тӳрех пулмасть пуль, анчах та вырӑсла верси эпир тума тӑрӑшатпӑр, анлӑраххӑн хальхи пек мар. Калӑпӑр, ҫыру ҫӳретесси пӗр-пӗринпе, дискуссисем, конкурссем йӗркелесшӗн. Ҫавна май эпир питӗ вӑйлӑ аталантарасшӑн ҫак хамӑрӑн электрон тытӑмне, коммерци дирекцине кӗнӗ май ӗнтӗ унта пирӗн компьютеризаци ҫапла-ха пулать. Унта пирӗн сайт редакторӗсем пулать иккӗ татах, тума тӑвас кӑмӑлсем пур. Мӗншӗн тесессӗн ҫапах та 16 кӑларӑм пулать. 16 кӑларӑмпа пӗр сайт редактор ӗҫлеме ӗлкӗреймест вӑл. Ҫапах та кунӗн-ҫӗрӗн лармалла. Ну, кунӗн-ҫӗрӗн теместпӗр ӗнтӗ, кун тӑршшӗпе лармалла, сайт умӗнче ҫӗнетсе пымалла тата ытти те. А ҫак вӑл интернет кӑларӑм аталанни хут кӑларӑма пӗтерсе хумас-и? Кунта ҫын пек япала пур. Хут кӑларӑмне эпир пӗтерместпӗр. Хут кӑларӑмне пӗтерсе пырать паянхи интернетизаци. Халь вӗт-ха тӗрӗссипе ялти кашни килте тенӗ пекех компьютер пур. Эп халь миҫе кӑна ҫынна пӗлместӗп, вӗсем хыпар номерӗсене компьютерпа вулаҫҫӗ. Мана уҫҫӑнах калаҫҫӗ, Алексей Петрович, эпир сирӗн материалсем пӗтӗмпех вулатпӑр. Пире, калӑпӑр, ҫырӑнса илни вӑл усӑ памасть теҫҫӗ. Кӗретпӗр те, вулатпӑр та, почтальон пире килсе парать виҫ-тӑват сехетре унта. Эпир унччен сирӗн кӑларӑма вуланӑ, мӗншӗн тесессӗн эпир сайта вырнаҫтаратпӑр тӑххӑрта, сакӑр ҫурӑра. Кирек ӑҫта та пирӗн калӑпӑр, тӗнчен кирек кӗтесӗнче те пирӗн Хыпарӑн е Ҫамрӑксен хаҫачӗн кӑларӑм номер материалсене вулама пултараҫҫӗ ирхине сакӑр тӑххӑр вуннӑра. Тен, вунпӗрте тепӗр чухне темле сӑлтавсене пула. Калӑпӑр, пирӗн Хыпар хаҫат республика тулашне ик эрнерен ҫитет. Вунӑ кунтан ҫитет, вунӑ кунран. Ну, юрӗ, ҫамрӑксен хаҫат Чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл эрнере пӗрре тухакан хаҫатсем, вӗсем тейпӗр ӗнтӗ эрнерен пӗр эрнере темех мар унта. Ну, паллах ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра интернетизаци аталаннӑ май, эпир калӑпӑр ҫавӑн пекех шутлатпӑр, пирӗн пата Хыпар сайтне кӗрекенсем вӗсем пирӗн вулакансемех, 100%-пех. Ҫав вӑхӑтрах, Алексей Петрович, хаҫат ҫырӑнса илекенсем вӗсем укҫалла ҫырӑнса илеҫҫӗ. Интернет вара тӳлевсӗр. Ҫак вӑл редакци хыснине укҫа кӗменрен пысӑк тӑкак пулмас-и? Ну, паллах, тӳрӗпе каласан, хаҫатсене электрон версисе ҫырӑнтармалла. Анчах та кунашкал эксперимент хальлӗхе пӗлетӗп Мари Элте Тутарстанра хӑтланса пӑхнӑ, ниепле те пулмасть. Эпир халӑха ниепле те хӑнӑхтараймастпӑр хаҫат электрон версине ҫырӑнса илмеллине. Илмеҫҫӗ. Пире кӑна мар, Мускавра калӑпӑр «Известия», «Комсомольская правда». Вӗсен те тӗрӗссипе каласассӑн интернет-версисем тулли, ҫырӑнтару кампанине хутшӑнаҫҫӗ вӗсем электрон версисемпе. Анчах та эпӗ пӗлетӗп, ҫырӑнса илекенсем укҫалла ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа та ман шутпа почтӑн хальхи вӑхӑтра урӑхларах ӗҫлемелле пек ӗнтӗ. Анчах та кунта пач урӑхла пулса тухать. Пирӗн почта, шел пулин те, эрнере 3-4 хут валеҫет. Чи лайӑххи тӑватӑ хут. Чи начарри пӗрре калӑпӑр, иккӗ. Калаҫушӑн питӗ пысӑк тав, Алексей Петрович. Тавтапуҫ хӑвӑра. Аса илтеретӗп, пирӗн хӑна паян Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ Алексей Петрович Леонтьев пулчӗ. Чипер юлӑр.